Медицина пулӑшӑвӗ тивӗҫлӗ шайра пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра Етӗрне районӗнчи Чаканар ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Сиплевпе профилактика учрежденине «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗ пулӑшнипе ҫӗкленӗ. Чаканар ялӗнче 170 ҫын ытла пурӑнать. Вӗсенчен 80 проценчӗ аслӑ ӑру ҫыннисем. Ялта сыватмӑш, медицина пункчӗ пулманнине кура кашнийӗнех тухтӑр канашне илме 25 ҫухрӑм парӑнтарса Етӗрне хулине ҫул тытма тивнӗ. Ҫакӑ, паллах, чӑрмавлӑ. Ҫавӑнпа та эпир е хамӑр сипленнӗ, е чирлеме тӑрӑшман, палӑртаҫҫӗ кинемейсем. Халӗ вара кӑшт сунасласан та инҫе каймалла мар. Фельдшерпа акушер пункчӗ ялтах пур-ҫке. Прививка эпир халь тума пӑрахса ачасене. Аслӑрах ҫынсене 18-ран иртнисене эпир тӑватпӑр. Дифтери, столбняк, грипп, халь питӗ коронавирус инфекци, халь пневмококк инфекцинчен тӑватпӑр. Ватӑ ҫынсем пурте поликлиника кайса ҫитеймеҫҫӗ. Ҫулталӑкра пӗрре флюорографи машини тухать пирӗн. Вӗсене пурне те ну, флюорографи тӑратма тӑрӑшатпӑр. Пурте унта поликлиникӑна каймаҫҫӗ вӗт-ха. Марина Миронова Чаканар ялӗсӗр пуҫне Сарьелти 260 ҫынна та медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Вӑл пациентсене ӑшӑ сӑмахпа та сыватма хатӗр. Марина Михайловна палӑртнӑ тӑрӑх, фельдшерпа акушер пунктне пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ те килсе ҫӳрет. Ҫӗнӗ сиплев учрежденийӗнче анализ пама, прививка тутарма, диспансеризаци тухма, учета тӑма та май пулӗ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Виктор Степанов.